Dree Pasters. Dree Pasters maakt tosamen Utflug. Dat is Hoochsommer un bannig hitt. As se nu na 'n stunnenlangen Marsch messennatt un böös dörchsweet an so'n lütten See vörbikaamt, kriegt se mit eens all dree bannig Lust, in't Water to springen. So'n lütt Afköhlen an so'n hitten Dag, so meen se, kunn ja gor nich schaden. Natürlich harr ja keeneen Baadbüx mit. Wat hölpt dat? Se swimmt nu so'n beten, köhlt sik düchtig af, un as se nu splitternakelt wedder ut dat Water stiegen wüllt, kummt dor mit eens bannig veel Lüüd vörbi. Foorts hoolt sik twee von de Pasters de Hannen ünnen vör. Bloots de drütt, de drütt höllt sik beide Hannen vör't Gesicht. As de Lüüd nu vörbigahn sünd, fraagt em sien anner beiden Amtsbröder na den Grund. Ja, seggt he dunn, ik weet jo nich, woans dat bi ju is, avers in mien Gemeen, erkennt mi de Lüüd an't Gesicht.